Peb yuav lug kawm hab saib txug xyaa lub hom thawj kws tab tom lug raug rua peb tam tuab neeg nuav, kws yog tej kev xwm txheej, kev kub ntxhuv hab tej kev txhawj ntshai. Saib nyob ntawm Tshwm Sim tshooj 6. Ces kuv txawm pum tug miv nyuas yaaj muab xyaa lub hom thawj ntawd tev, hab thaum nwg tev thawj lub, kuv hnov ib tug ntawm plaub tug khelupees has nrov nrov ib yaam nkaus le xub nroo has tas, Ca le lug! Kuv saib dleev ua cas kuv txawm pum ib tug txiv neeg dlawb ntawd tawm plawg lug. Tug kws caij tug txiv neeg dlawb ntawd nwg nqaa ib rab neev nti, hab nwg ntoo ib lub mom kub. Nwg caij neeg moog ib yaam le tug kws kov yeej lawm, nwg yuav moog tawm tsaam kuav yeej. Ces kuv txawm pum tug miv nyuas yaaj muab lub hom thawj kws yog lub ob tev. Thaum nwg muab lub ob tev lawm, kuv txawm hnov tug khelupees kws yog tug ob has tas, Ca le lug! Ces txawm ca le muaj ib tug txiv neeg lab tawm plawg lug, luas muab ib rab ntaaj luj luj rua tug kws caij tug txiv neeg lab ntawd. Nwg muaj fwj chim ua rua lub nplaj teb nuav ua tsuv ua rog hab sib ntaus sib tua. Ces tug miv nyuas yaaj txawm muab lub hom thawj kws yog lub peb tev. Thaum nwg tev lawm, kuv hnov tug khelupees kws yog tug peb has tas, Ca le lug! Kuv saib dleev ua cas kuv txawm pum ib tug txiv neeg dlub tawm plawg lug. Tug kws caij tug txiv neeg dlub ntawd txhais teg tuav rawv ib rab teev. Kuv hnov ib lub suab yaam le yog lub suab tuab neeg has ntawm plaub tug khelupees ntawd tuaj has tas, Cov tuab neeg kws ua luam zug, yog yuav ntsab mas ib nub twg ib teg ntsab xwb, yog yuav pas ces ib nub twg tau peb teg pas xwb, tab sis tsis xob muab cov roj txiv ntoo hab cov cawv txiv maab nchuav pov tseg hlo le. Tug miv nyuas yaaj txawm muab lub hom thawj kws yog lub plaub tev. Thaum nwg tev lawm, kuv hnov tug khelupees kws yog tug plaub has tas, Ca le lug! Kuv saib dleev ua cas kuv txawm pum ib tug txiv neeg txheeb tawm plawg lug. Tug kws caij tug txiv neeg txheeb ntawd lub npe hu ua Txuj Kev Tuag hab Tub Tuag Teb lawv nwg qaab lug. Ob tug muaj fwj chim tua cov tuab neeg kws nyob huv nplaj teb nuav tuag le ib feem plaub, tsis has tuag rua kev ua tsuv ua rog, tuag rua kev tshaib kev nqhis, hab tuag rua kev mob kev nkeeg, los yog yuav tuag rua tej tsaj nyoom tum. Ces kuv txawm pum tug miv nyuas yaaj muab lub hom thawj kws yog lub rau tev. Thaum nwg tev, lub nplaj teb ua zug koog, lub hnub txawm tsaus nti dlub ncab ib yaam le tej ntaub maag dlub, hab lub hli ca le lab ploog lawm ib yaam le ntshaav. Tej hnub qub txawm poob zum quas zawg sau ntuj lug rua huv nplaj teb nuav ib yaam le tej txiv ncuav pas kws tsis tau sav kws cua ntsawj poob. Lub ntuj txawm pluj quas zug moog ib yaam le luas dlov thooj ntawv. Txhua lub roob hab txhua lub koos pov txwv puav leej txaav moog rua lwm qhov lawm. Tej vaaj ntxwv kws kaav nplaj teb, tej nom tswv, tej thawj tub rog, tej tuab neeg nplua nuj, hab tej tuab neeg tseem ceeb, hab cov tuab neeg kws ua qhev los yog cov tsis ua qhev, suav dlawg puav leej tsiv moog nkaum rua huv tej qhov tsua, hab rua huv tej qaab tsua, hab rua sau tej roob. Puab has rua tej roob hab tej pob zeb pob tsuas has tas, Ca le nphau lug txhub peb, hab npug peb lauj, kuas tug kws nyob sau lub zim txwv tsis txhob pum peb, hab kuas tug miv nyuas yaaj tsis txhob rau txim rua peb. Yog le ntawd, tub txug nub kws tug Tswv hab tug miv nyuas yaaj rau txim lawm, yog le tseem muaj tuab neeg tawv dlhau Vaajtswv hab los? Ca peb moog saib kawm txug tug kws caij tug neeg dlawb ntawd seb nwg ho yog leej twg. Tug kws caij tug neeg dlawb ntawd yog tug Antichrist kws peb hu has tas tug xwb fwb cuav, kws yog nam tsaj kws muaj tug leb 666. Tug kws caij tug txiv neeg dlawb nuav nwg tub lug lawm, nwg teg dlej num taab tom pib nuav ntaag, yog dlaim tshej kws lab thab npas taab tom yuav muab ntsaws rua peb txhua tug tam nuav ntaag. Vim rua qhov tas tuab neeg coob dlhau lawm, tug ua le caag los muaj, lab thab npas tswj tsis tau, puab txhaj le yuav tau muab dlaim tshej nuav ntsaws rua peb txhua tug tuab neeg kws nyob rua tam nuav. Thaum ntsaws dlaim tshej ntawd lawm, ces txhais has tas yog tug leb 666, puab txhaj le yuav tswj tau tug kws caij tug txiv neeg dlawb nuav nwg teg num taab tom pib lawm hab. Yog le ntawd ca peb moog saib rua tug kws caij tug txiv neeg lab seb nwg teg num ho yog dlaab tsi. Tug kws caij tug txiv neeg lab, nwg teg dlej num yog ua rua lub nplaj teb ua tsuv ua rog hab sib ntaus sib tua. Naj nub nwg nuav tej teb chaws yeej has tsis sib hum, ib tsaav tuab neeg tawm tsaam ib tsaav tuab neeg, muaj tej kev sib ntxub sib ntxaug naj nub nwg nuav. Naj nub xaav ua foob pob plas mas noos, ua kuas luj tshaaj hab haib tshaaj, naj nub sib khaav txug tej rag phom kws yuav sib ntaus sib tua tom ntej nuav xwb. Peb tab tom nyob rau lub sij hawm kws sib ntaus sib tua tseem yuav ua rog ntxiv tom ntej nuav hab. Yog le ntawd ca peb moog saib dua tug kws caij tug txiv neeg dlub seb nwg teg num haj yog dlaab tsi. Tug kws caij tug txiv neeg dlub nuav, nwg txhais teg nqaa rawv ib raab teev, nwg yuav lug ua kom lub nplaj teb nuav muaj kev tshaib kev nqhes, muaj kev tshaib plaab, tsi muaj noj tsi muaj haus ua rau tuab neeg nplaj teb raug txuj kev tshaib kev nqhes. Yog le ntawd ca peb saib ntxiv moog rua tug kws caij tug txiv neeg txheeb saib nwg teg num haj yog dlaab tsi. Tug kws caij tug txiv neeg txheeb ntawd nwg teg num yog txuj kev tuag hab tub tuag teb lawv nwg qaab lug. Nwg teg dlej num yog lug tua lub nplaj teb nuav kom tuag le ib feem plaub. Muab lub nplaj teb nuav txhoov ua plaub txaug ces ib txaug ntawd yuav tuag taag nrho. Zoo le tug kaab mob kws taab tom lug tua peb tuab neeg nplaj teb tam sim nuav. Tug kaab mob nuav mas kim ceev heev hab luj heev le lawm, moog thoob plawg rua lub nplaj teb qaab ntuj khwb txhua haiv tuab neeg txhua lub teb chaws. Kuj tau kis tug kaab mob nuav tsuas muaj luj zuj quas zug lawm xwb. Cov tuab neeg kws tub tau tuag lawm kuj tuag coob kawg nkaus le lawm, ntshe tseem yuav tuag txug le ib feem plaub. Tsi has cov tuab neeg kws tuag rua kev mob kev nkeeg, tseem tshuav cov kws tseem yuav tuag rua txuj kev tshaib kev nqhes, hab cov kws tseem yuav tuag rua txuj kev sib ntaus sib tua los yog tuag rua tej tsaj nyaum tum. Yog le tug kaab mob nuav yog ib qho kev kauj rua lub nplaj teb ntawm nuav, pib moog rua txuj kev tshaib kev nqhes, pib moog rua txuj kev khwv tsi tau noj tsi tau haus, vim tam sim nuav tug kaab mob nuav yog tug kws ua luj tshaaj plawg nyob huv lub nplaj teb nuav ua rua tej nom tej tswv kuj ntshai kawg nkaus le. Txhaj le muab tej pej xeem txwv has tas tsi txhob tawm moog sib ntsib sib pum nyob ua ke le lawm. Nyag kav tsij nyob nyag vaaj nyag tsev, kaw huv tsev tsi txhob tawm le. Thaum kws tej pej xeem tsi tawm lawm ces tej zej zog kuj zoo nkaus le tsi muaj tuab neeg moog le lawm. Ces txhaj le muaj tej tsaj kuj tau nkaag lug nyob huv zej huv zog. Tej nuav kuj tsim nyog txaus ntshai kawg nkaus le hab. Tej kws Vaajtswv txuj lug tau qha rua peb ntawm nuav, txhua yaam yeej muaj tseeb hab yeej muaj lawv le Vaajtswv txuj lug tag. Tseem tshuav cov kws yuav lug sau nraub ntug lug, le lub nub los tseem yuav dlub, lub hli los yuav lab le ntshaav, hab tej nub qub los tseem yuav zeeg lug rua huv nplaj teb nuav hab. Thaum lub sij hawm ntawd yuav muaj ib co tuab neeg has rua tej pob zeb pob tsuas has tas, ca le nphau lug npug puab, vim rua qhov puab ntshai tug Tswv kws nyob sau lub zim txwv teem txim rua puab. Yog le ntawd tug phooj ywg, koj tsi txhob tog txug thaum lub sij hawm ntawd koj mam le yuav has kom tej pob zeb pob tsuas lug npug koj, vim koj ntshai Vaajtswv txuj kev teem txim. Tug phooj ywg, tam sim nuav tseem tshuav sij hawm rua koj, koj ca le lug leeg tso kev txaug kev txhum tseg, lug txais tug Tswv Yexus, txais Vaajtswv tug Ntsuj Plig, hloov ua lub neej zoo, ua lub neej ncaaj rua ntawm Vaajtswv. Tom ntej nuav koj txhaj le yuav tsi ntshai tej xwm txheej huv lub nplaj teb nuav, hab koj yuav tsi ntshai Vaajtswv txuj kev teem txim. Thaum ntawd koj yuav tau txuj sa, koj yuav yog ib tug me nyuam raug xaiv lug rua ntawm Vaajtswv lawm. Tug phooj ywg, tam sim nuav tseem tshuav sij hawm rua koj lug nrhav Vaajtswv lub teb chaws ua ntej.